Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ wa kelĩ wa matukũ elĩ mweinĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2022. Nĩenda kũkethya mũsyaĩĩsya wa Tindata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩenda twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a kũthi ũthyũmũonĩ nĩ kana kũnengane mwanya wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ũkunĩkĩli wa Ipsos kwonany'a Raila Odinga ta ũtongoetye na nguma sya ũteti. Azimio One Kenya kũtambũka Kisii Kenya Kwanza yĩ kĩĩmanĩ. Na ũsakũani 2022 twĩsisya ateti Philip Munya wa Matungulu na Willy Malile wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ĩtina wa minista mũveanĩ wa kĩsomo Professor George Magoha kumya mwamũlo masukulu mavingwe kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩwakũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vala kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala, mathooa ma tikiti wa ngalĩ maalyũka na amanyĩw'a kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o. Amwe ma asyai maineena na kĩsese kĩĩ nĩmaweta kana ti ĩtambya ĩseo ateo aingĩ moo mayĩĩvangĩthĩtye kũmbany'a amanyĩw'a moo kũthi mĩsyĩnĩ na angĩ kũkũlya vethĩwe mawalany'o maseo ma ũnyuvani nĩ kana amanyĩw'a maikekale mĩsyĩnĩ mũno. Namo asyai wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a masũvĩe syana syoo kavindanĩ kaa syĩkwĩthĩwa mĩsyĩnĩ kwa ĩvindanĩ ya ũsakũani. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo George Magoha kumya mwamũlo wa sukulu kũvingwa nĩ kenda kũnenga mwanya nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ũsakũani wa matukũ 9 mweinĩ ũũ, amwe ma ene nthĩ nĩmaumya maoni moo ĩtina wa mwolooto ũũ, vala amwe mooneka kũũkwata mbau na angĩ kwĩthĩwa na mawoni kĩvathũkany'o. Na yu nye nĩnzeng'ie nĩ kĩndũ kĩĩ kyeyo kya silikalĩ kwa syana ivunge mĩtũkĩ, asyai mate aware, lakini ũisethĩa bado no ũseo, nũndũ kũlingana na isiasa ũndũ siendete, silikalĩ no yene. Lakini thĩna ũla wĩvo, asyai ko meĩ na kĩndũ, syana imwe syo sukulu inesa ũkwata fare, ingĩ nikwatio syenũkaa. Yu vau bado ve o na thĩna, na nengĩ ithyĩ nengĩ tũtũnga mũvea nũndũ kũvw'a kũndũ kũilyĩ. Twĩ na ũtanu ta asyai na ta atongoi kwona silikalĩ yonie nũseo yambe ũnengane mid break, syana syambe mũsyĩ, nĩ kenda andũ ma siasa tambe ĩntha na mwanya wa ũtũmĩa ilasi, wa ũtũmĩa masukulu, na tĩtũmĩa masukulu kũte syana. Tũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha syana sitũ, silikalĩ nĩyonie mavinge sukulu nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya ũkũna kura. Asyai yu nĩmakũlw'a masũvĩe syana kavindanĩ kaa ũteti ũendee nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syana ii sya sukulu syĩnekone na siasa. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũteti wĩyũngamĩtye Stephen Mbaya Kĩmwele, na ũla nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũMCA wodinĩ ya Kĩvou Mwingi ya Katĩ, vala ĩtwaĩĩsye ndambũka syake sya kwĩkũnĩa maleve isionĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩĩ. Nyie nĩmũkũlya asyai, syana syĩkoke siasanĩ. Sawa sawa? Syana syĩkale mũsyĩ. Syendee na kũrivesya mũsyĩ. Sisomee mĩsyĩ. Syĩkoke siasanĩ. Siasa sitwĩtie andũ manene. Kana ĩthĩle nĩtwakũna kura sitũ, twamina mũtongoi witũ, syana sisyoke sukulu. Kũu syekala mũsyĩ, syĩkalĩkw'e mana. Sinengwe sisĩthye, sithambye mĩio, syuwe, situte nza, sisome. Ti sawa sawa? Kĩsomo tokyo, twĩkaĩlĩkya yĩthĩle vondũ sikwĩka. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nzĩ vamwe na ateti matwaĩsye ũteti wĩ na mũuo. Nũndũ nĩ lasima maisha mendee mbee. Maisha nĩ lasima mendee mbee. Kawĩle ata? Kwĩ kũmũkũlya na ndaya, tũkũne siasa sya mũuo, tũkũne kura nesa, tũsakũe atongoi maseo. Na tũvoya Kenya twĩkethĩe na kaũ. Nũndũ kĩla ĩvinda twakũna kura, twĩthĩaa na kaũ. Tũikwenda kaũ ĩvinda yĩĩ, no tũkũne kura na twĩthĩe na mũuo. Na ngũmũkũlya mũvoe kĩoko saa 7 na wĩoo tũkwate atongoi maseo. Kĩla ngwenda ũkũlya, nenda ũkũlya asyai masisye syana sitũ ikalika maũndũnĩ ma siasa, na ndikũlya andũ ala mekwĩtya ivĩla namo maikatũmĩe syana sitũ maũndũnĩ ma siasa nĩ kenda syana sitũ ikese kũũmĩa maũndũnĩ ma siasa, na ndikũlya ala mekwĩtya ivĩla tĩmbwe na siasa nzeo, tĩmine nesa, nĩ kenda Ngai atũnenge atongoi ala maĩlĩte maũtongoesya nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Kĩla ndonya ũkũlya asyai na atongoi, tikatate ũtũmĩa syana ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Tikatate ũtũmĩa syana, kũkuĩa syana kũete mbũmbanonĩ sya siasa. Ta mũsyai, ta mũtongoi, nĩntha ndinthwa ndĩw'a woo mũno, ndĩw'a ve kana kaũmĩie ũmbanonĩ wa siasa. Kĩndũ kyu tiũkyenda. Kwĩanana na mwolooto wa minista ũũ wa kĩsomo nĩ kana masukulu makavingũa ĩngĩ matukũ 11 mweinĩ ũũ, ĩtina wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩswa. Kuma Kalange, Kĩvou, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ vatialya o mĩthenya thanthatũ ũsakũani mũnene ũtwaĩĩw'e. Assistant County Commissioner wa mũtitũ wa Ndei ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, Ahmed Hussein, nĩwaweta silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei nĩkĩte mĩtalatala na mawalany'o methĩanu kũĩkĩĩthya ũsakũani wa mũuo nĩwatwaĩĩw'a. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Janet Kanini kana Cheupe, na ũla ũnaĩ mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper, Hussein nĩwenda ateti kũendeesya ũteti wa mũuo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ateti kĩvathũkany'o ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, vala mũyũmbe wa Makueni na ĩngĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, wenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ mũthenyanĩ wa ũsakũani makũne kula. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya savalĩ ya mũthya kya mũatĩĩi mũnene wa kyama kya Wiper, Janet Kioko, kana Cheupe, kĩla kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa kĩũvundi wa Ngwata Polytechnic, ũla wĩ sokonĩ wa Kambu, kauntinĩ ya Makueni, vala ũĩkĩĩthyo wa mũuo wa kwĩana ĩvindanĩ ya mĩthenya thanthatũ ĩla ĩtiele ya campaign na mũthenya wa ũsakũani waumw'a nĩ Assistant County Commissioner ũũ Ahmed Hussein. Naomba tudumishe amani na tuhakikishe kuwa tunazingatia usalama, hasa wakati huu wa msimu wa uchaguzi. Najua next week ndo tunaenda kupiga kura, watu wadumishe amani, na nawahakikishia sisi kama wakaazi wa Mtito Andei, Kibwezi Sub County, tuko na usalama ya kutosha, na siku ya kura tutakuwa na usalama ya kutosha. Wewe nenda ukapige kura, nenda nyumbani upumzike, usubiri matokeo. Ũĩkĩĩthyo na ũla ũyosa na moko elĩ nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ, ene nthĩ maendeea kũthuthw'a kũlũlũmĩĩlya mũuo ũla ũendee ũkũsĩĩwa. Ndongoi ya myaka 10 ya aka kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, e wa mbee kumya ũthuthyo ũũ. Tukaweze kudumisha amani, kwa sababu siasa ni mchezo wa urafiki. Tunashindana ndio, lakini tunahitaji amani. Vijana msitumike vibaya. Akina mama msiende na usiku mkisema mnaenda kwa siasa. Ikifika saa 12 jioni, mama, tulia kwako, kesho mwanasiasa akuchukue mwende naye. Manake usiku si mzuri, na tukaweze kuwa na urafiki, kwa maana kuna maisha baada ya siasa. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni na ĩngĩ mũkiti wa ũseneta wa kaunti ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya Wiper, Daniel Kitonga Manzo, aitũmĩa ũĩkĩĩthyo ũũ kũkũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwa namba nene kũkũna kula mũthenyanĩ wa ũsakũani. Mũkiti wa ũseneta kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya NARC Kenya, Patrick Mbau Malika, ayenda ene nthĩ kũsakũa atongoi mĩsinginĩ ya maendeeo, ĩndĩ ti syama. Twawaomba Wakenya wote wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 9 mwezi huu, mwaka huu, ndio tuweze kushiriki kuchagua viongozi wa nchi ya Kenya. Wale ambao wako na kura na hawajitolei kupiga kura ndio huchangia siasa mbaya, maisha mbaya na kuchagua viongozi ambao hawasaidii taifa ya Kenya. Ve syama mbingĩ, nona kyama kya Wiper vaa na syama ingĩ mbingĩ. Nĩ kenda ũkamba wa Makueni ũendee, nĩenda twambe kwia siasa sya syama ũtee, tũkwatane ĩmwe. Nĩ kenda tũkwatane ta atongoi, no tũshie mesa ĩmwe, ma MP onthe ma ũkamba, ma MCA onthe na ngavana, seneta vamwe, tũkaneena na wasya ũmwe, tũtethye andũ aa maitũ me mathĩnanĩ meũthĩna. Katĩ wa ndongoi ingĩ ila syavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Kibwezi Tumĩlonĩ wa Sua Jessica Wambalũ, mũkiti wa ũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge o kĩĩ kya Kibwezi Tumĩlonĩ wa Sua tena kyama Willy Kioko Malile, mũkiti wa ũseneta wa kaunti ya Makueni ungu wa tikiti wa kyama kya UDA Bob Kisiũla na ma MCA kauta. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kambu, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana ndongoi ya kyama kya CCU na ĩngĩ ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ, Nzioka Waita, nĩwakũlya ateti kyamanĩ kya Wiper kũeka ũmũkonany'a na nduuthĩ ila inakũsĩĩwe kyumwanĩ kĩthelu kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Waita ekũlya ateti kũeka ũmantha kĩmena na kwĩekya ũito ngalĩkonĩ ĩmwe ya syama. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mĩthenya ya ateti ya ĩkũnĩa malevende na kũoleka, Nzioka Waita nĩwaumania syĩko sya ateti kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti na kwilĩĩla ateti anyanyae na kwothea kĩmena katĩ woo na ene nthĩ. Nzioka aiweta kana nde na ũthũ na ateti ala meũkita kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ, na kĩla me nakyo nĩ kũmwonea kana kũmwilĩĩla mavĩtyo matamũkonetye. Mbavu na siasa ya matusi. Ndio uliona juzi Friday iliyopita, wakati rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, alikuja kwa ziara ya kisiasa hapa Machakos. Wanatuma wezi kunipiga ati Waita atoke. Mimi nikasema, natoka kwa nini? Nimeandamana pamoja na rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Kenya. Natoka niende wapi? Anĩwasya kana we ndesa kwĩvĩkanĩsya kaũ katĩ wa ala maendee na ũmũkita. Ala maĩle kwĩka nĩ kũendeea na ũtavany'a mũuo na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nake nĩ mũsesee na nĩwatetheka. Tukatoka hapo, tukaandamana Kenyatta Stadium ya Machakos. Kuingia huko, wamepata mashabiki maelfu na maelfu ya Waita wako huko, lakini wakati wa kupanda hiyo dais, watu wa Kalonzo wananishika mshipi ati wanajaribu kuvuruta suruali itoke. Aileana na ũteti wa syama na ateti kũkusĩsya mũno ngalĩkonĩ ya syama na kũlwa nĩ ũthũkũma mwene nthĩ, Waita nĩwakũlya ene nthĩ maikese ũvĩngĩĩswa nĩ maũndũ amwe ta aya na aingĩ, kana ve vata mũnene kũĩkĩĩthya kana kura sya mwene nthĩ iina nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na maũsũngĩo namo nĩmanenganwe na ũw'o vate ateti kũlikĩĩla na kũvĩngĩĩsa ũsakũani. Kama unampenda, unajua ni mtu wa kuwajibika na ni mtu ambaye atawahudumia, umchague. Lakini msidanganywe ati upige suti, kura zikihesabiwa, ati wataleta vurugu. Watahakikisha ya kwamba returning officer asisome matokeo. Nyinyi mkuwe macho, kura zenu zisiibiwe, kwa sababu hiyo ndio kura ambayo itapatia wanarika wetu future. Yu nĩwatha ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ akavikĩa na ũlũnga maũndũ ma maendeeo kauntinĩ ya Masakũ, ayĩkathawa kwĩthĩwa na ũtũĩka mwĩanĩu na kwathana ĩngĩ kũthũkũma e mwamba na ateti onthe ala makavikĩa na ũsakũa na kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ kwaĩa mokonĩ kana kũlikw'a maũndũnĩ makonetye ũlũsani. Nambĩlĩle vala nĩnambĩte ũkwatĩthya nesa vyũ, novyona ũthũkũmi wakwa ũla nthũkũmĩte nakwatana na andũ aa nĩtũũlũnga maũndũ ma Masakũ. Wameshikana ati wapeleke hii kaunti mbele. Wataipeleka mbele namna gani? Wataipeleka mbele namna gani? Hawa watu ni moto wa kuotea wapi? Tũmwonie silikalĩ ĩla ĩthũkĩte anene vaya me moathimo na anene makwa masembie mathi vaa kwa Sindwele. Nũndũ meenda manengwe protection, syĩndũ sitũ maĩe iikakũlw'e. Nĩmweew'a? Na nĩna kĩu nĩneenaa ĩndĩ nĩmũtavya kya ũw'o. Aimina ũneeni wake nĩwongela kana ndesa ĩtĩkĩla ona vanini kũsyaĩĩsya ĩngĩ mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩka, na kana ethĩwa akavikĩa na ũkwata kĩvĩla kya ũngavana akaatĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩla ĩiĩtwe naĩ kana ĩkavithwa nĩ ateti kũmĩtũngĩĩa kwondũ wa ũunĩko wa mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Mimi hao watu sitawabembeleza. Wameamua ati ya kwamba wataungana kuiba mali ya watu wa Machakos, na sisi tutakubali tukiwaangalia? Tukiwa wapi jameni? Ati tukiwa wapi? Hiyo ujinga hatusikubali. Waanze kujipanga handover, waseme tingatinga ambazo walinunua na wameiba ziko wapi, next Tuesday watuambie. Ile boreholes 670 wametudanganya, wamechimba, watatuambia hiyo pesa imeenda wapi. Next week Tuesday watatuambia. Semeni okay. Yu mwene nthĩ nĩwe wĩna ũtwi wa mũthya na ekwatiw'a kũlika ĩlevenĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwa kyũkĩte na kũsakũa atongoi ala mekwĩthwa mamũtongoesya nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o kĩvo kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ. Mũtongoi TV kuma vaa Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kwĩna kaunti 12 ila ikwĩthĩwa iisiw'a mũno ĩũlũ wa kũamũa kana kũtw'a ethĩwa mũteti wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga kana wa Kenya Kwanza William Ruto, ũmwe woo nũkasinda ũsakũani mũnene ũkĩte. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũla ũnanenganiwe kwĩ ĩyoo nĩ kĩkundi kya ũkunĩkĩli kya Ipsos, wĩonany'a kana Raila atongoetye na kĩlungu kya 47, nake mũpinzani wake wa vakuvĩ Ruto ena kĩlungu kya 41. George Wajackoyah wa Roots Party ena kĩlungu kya 2.9, na David Mwaure ena kĩlungu kya 0.2, vala akũni ma kula 3.8 matanamba ũtw'a ũla mekwĩthĩwa maikwata mbau. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. O ũndũ mĩthenya ya President Uhuru Kenyatta vomanĩ ya mũsumbĩ yĩendee na kũthelekelya, masindano ma kũthanĩa kũthaa iatũ syake no maendee na kũvyũva, na no kana kũtonyethya asindani elĩ anene masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, mũtongoi wa ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza Doctor William Ruto kũsinda ũsumbĩ ũũ na savalĩ ya mbee. Akũni ma kula ũnyuvaninĩ ũũ na ala nĩ milioni 22.1 no nginya meyumĩlye kwa wingĩ kũmakũnĩa kula vate ngũĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ĩkundi ya Ipsos. This election that is before us will be decided by two factors: the voter turnout, which this research has already predicted at 85%, and also the undeclared voters. Ipsos yĩweta masembanĩ aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga e mbee na kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa ĩana, nake Ruto nĩ wa kelĩ atĩĩe na kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa ĩana. Mĩthenya ĩĩ mĩnini ĩtialĩte, aa elĩ nĩmaendee na kwaka masenzemw'a nthĩnĩ wa isio ila syĩ na kula mbingĩ na mena ũatĩĩi mũnene. Kuma wikendi, Ruto ethĩĩtwe ĩlembetanĩ ya Rift Valley, nake Raila Odinga kauntinĩ sya kĩĩmanĩ. No presidential candidate meets the 50 plus 1 threshold. Raila Odinga has 18 counties that already have a voter preference of above 55% for him. And William Ruto has 17 counties where voter preference is 55% for him. We think that could be a clear win for those candidates. The 53% who would not vote for Raila, 32% tell us that this candidate is old. 10% tell us that I wouldn't vote for him because he's a government project. Those who would not vote for Ruto, Doctor Ruto, on the other hand, tell us that the corruption allegations against him is an integrity issue that stands against us thinking about him. Kenya makao yetu ni nchi ya O na wĩ o vo, nĩkwatwaĩwa mboya syĩ mwanya kũvoyea mũuo wa nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũnyuvani. ene ianda maũndũnĩ ma ũnyuvani na ũtongoi, nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ũũ, IEBC, ngwatanĩo ya aamwaitũ ũtongoinĩ, WMNK, vamwe na ituĩ sya ngwatanĩo kwĩsĩla mũuo, NMPT, nĩmaathana kũkwata kw'oko nzama ĩĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC, kũtwaĩĩsya kula syĩ na mũuo na sya kũĩkĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ. Pray for the commission and pray for this nation. Wamama wa Kenya wasimame na maombi, na wamama wa Kenya hawawezi kukimbia tena. Tunasema kutoka leo, amani, amani. Goal is peace before, during and after election scheduled to take place on the 9th August 2022, inshallah. Namo atongoi ma kĩũteti kuma mwavulĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA, Doctor William Ruto, nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya ũnyuvani mawĩkalonĩ make mũtaanĩ wa Karen vaa mũsyĩ Nairobi, nĩmaatha aatĩĩi moo na nthĩnĩ ma ũnyuvani wa mũuo mbee, kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani ũũ mũnene wa kyumwa kyũkĩte. I want to ask Kenyans from all walks of life, from both sides of the political divide, to be peaceful so that we can work together as Kenyans and know that after the election, God's will will prevail and we will march forward as one united nation. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo mũnini nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaumena yu, na ĩvia yĩkĩe energy ĩsu ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩkethĩa kĩndũ kĩseo kyaĩka na aisya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthata, ene Mbivilia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka maũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona o naitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanyasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkwa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũkeka ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tu ũtaamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaowaachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo. Na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani, kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, Azimio nchini. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsaa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩmatwaĩĩsya ũteti kaũntĩnĩ ya Kisii, vala nake William Ruto watongoesya Kenya Kwanza kwĩkũnĩa maleve kĩĩmanĩ vala matambũka kaũntĩ sya Nyeri na Murang'a. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Raila Odinga na ngwatanĩo yake ya Azimio One Kenya Alliance nĩmatambũka kaũntĩnĩ ya Kisii kwĩkũnĩa maleve. Mbee wa mĩthenya thanthatũ ĩtanathelekelya, Akenya malika ĩlevenĩ ĩngĩ kũmantha ũtongoi mweũ. Uhuru amelia, alikuwa ameshikwa mateke na yule jamaa. Apigwa mateke, ndio mimi nikaenda akamwambia, "Tutatoa teke kwako." Uhuru amelia. Uhuru. Yule jamaa alikuwa ameshikwa mateke. Apigwa mateke, ndio mimi nikaenda akamwambia, "Tutatoa teke kwako." Ukiona mtu kila kitu kinatembea, nafikiria watu wanataka kummaliza yeye. Unajua, shida zimemrejea. Akilala anaona madhambi ameyafanya. Na wawache kufikiria wanaweza shtua Wakenya na theory ya mauaji. Wanataka kuua mmoja wao ili wapate sympathy. Sisi ndio usemi hapa. Wale watu wengine ambao walikuwa hapa jana ni watu ambao hawana usemi, watu hawajui chochote. Hii ni nchi yetu. Ya Ruto ana nchi yake. Yeye ana nchi yake Ruto. Ruto ana nchi yake. Ruto ana nchi yake. Semi, watu hawajui chochote. Ya Ruto ana nchi yake. Hii ni nchi yetu. Ruto ana nchi yake. Nchi yake Ruto. Watu ambao hawana usemi. Ruto ana nchi yake. Wakenya wote wananiambia mimi ya kwamba punda imechoka. Punda kubeba mzigo, sio? Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi. Sawa? Wanataka kuteremsha hii mzigo tarehe 9 wiki ijayo. Hii kiti imeenda. Imeenda na baba. Mkitokea, hii kiti ime... Nafuu kwa mchukuzi. Kuteremsha hii mzigo tarehe 9. Mko tayari? Hii kiti. Lakini sasa ni karibu miaka 60, wale maadui bado wamo, ama sivyo? Sasa kwa sababu gani wamo? Tumegundua ya kwamba ugonjwa wa nne iliingia, inaitwa ufisadi. Bila kuua ufisadi, huwezi kuua umaskini, ugonjwa na ujinga. There is one thing that I want to tell Ruto. Kenyans are not prepared to elect a corrupt leader as their next president. Ujinga. So, there is one thing that I want to tell Ruto. Kenyans are not leader. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Nyeri, mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8, ndio tuweze tupige kura, tutengeneze Kenya mpya. Na Bwana Rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Unajua hata wewe rais, saa zingine uko na mchezo. Yaani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yaani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais, umetuangusha. Ni kina na... Unajua hata wewe rais, saa zingine uko na mchezo. Yaani una... si kina... Kwa hivyo tarehe 9 tumekubaliana kwamba ni William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Kitu ambacho tunataka kukuahidi, naibu wa rais, sisi hapa tuko gangari, tutasimama na wewe. Mbeleni walikuwa wanasema ati rais hawezi kuhand over kwangu, lakini sasa rais mwenyewe amesema ata hand over kwa yule wananchi wamechagua. Si ni kweli? Na pia rais amesema yule ambaye hatachaguliwa aende na yeye nyumbani. Sasa bwana kitendawili, wewe sasa usikie mambo ya rais. Amesema usipochaguliwa, wewe usilete fujo, usipange maandamano, usijiapishe. Wewe enda nyumbani polepole. Na pia rais amesema usipochaguliwa, wewe usilete fujo, usipange maandamano, wananchi wame... Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machifu. Machifu ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Lakini machifu wametuambia ati watachukua ile pesa wafanye, watanunulia bibi zao marinda na mambo ingine maingi, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri, mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Nyinyi polisi, tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara, mkuwe waungwana. Mkipata kitu kikubwa, muachane na mambo ya kitu kidogo. Kuna maneno mingi, lakini tumeziba njia. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũkumanĩsye kĩlungu kitũ kya Ũsakũani 2022, vala tũsisya ngewa ya mũteti ũkwĩtya kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ eyĩũngamĩtye ate na kyama, Philip Mũnyao. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwa ĩvinda, amũika nĩmethĩĩtwe maikũlw'a kũkonywa maũndũnĩ makonetye ũtongoi, o vamwe na maendeeo na maũndũ ala angĩ onthe ma silikalĩ, kana ala makonetye mwene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Philip Mũnyao, ndongoi ya mũika, nĩ ũmwe ũmbanĩtye na kwambĩĩa kwĩyaka kĩũteti na kũlika maũndũnĩ makonetye ũteti nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ ongamĩte kũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Nambĩĩie kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kana nambĩĩe umĩla kwa ene nthĩ ndimatavya nĩngwenda ũtongoi wa Matũngũlũ kuma mwei wa 8 mwaka wa 2020. Na kĩtumi kĩla naumĩlile tene weanũ nĩ kĩtumi nĩkwĩthwa nĩnĩsĩ nyie ndi nzeleke. Keka naĩ nzeleke, netela ngaumĩla vatiele mwaka ũmwe kana myei 5. Naumĩlile tene nĩ kana ene nthĩ ma Matũngũlũ manzome, mamanye ninyoo, na meko aa ma kũtethya andũ nambĩĩe tene, ona ndesĩ kana ngalika siasanĩ. Nambĩĩe tene nĩ kamwana kanini mũno, eka yu nĩ mũtumĩa. Kwoou, kĩĩ twĩkwĩka nĩ kĩndũ kyambĩĩa kya ũvĩndũa sura ya Matũngũlũ, na tũendeea na ũthũkũma andũ ma Matũngũlũ, na matukũ 9 twamina ũlika kĩvĩlanĩ, matukũ 10 tũkamathũkũma tene twĩtya kĩvĩla, nĩ yu tũkamathũkũma zaidi. Mawalany'o make nĩ kana ethĩwa we akavikĩa na kũkwata kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, akavikĩa na ũtetea mũno amũika na kũĩkĩĩthya kana mena maũndũ ma ũmatethya. Aikũlya atongoi isionĩ ila ingĩ syonthe kwosa mwolooto mweũ na kũvĩndũa ũtongoi na kwĩveta na maũndũ ala makũũ mavetiwe nĩ ĩvinda. Yu kĩ kya MP nĩ kyenda number one, nĩkwĩthwa naĩle ĩkala kwa National Assembly, na nĩ feel kana my level of education, experience yakwa ya maisha ya all over the world, na ujuzi ũla nĩnaw'o w'onthe, ĩnonie no nĩ fit kũpush agenda itonya kũpush nthĩ yitũ mbee. In fact, kĩla twĩkwasa twenda a better Kenya. Na a better Kenya ĩkachievĩka twambĩĩa na constituency level. I constituency yonthe syĩ 290, kĩla ĩmwe ĩkeyũova kavyũ kũlĩ, tũkeka juu chini, twete maendeeo na kũvĩndũa sura na kũmina ũkya Matũngũlũ, Kenya yonthe ĩkala nesa. Pae mbunge no twandũka twa miswada ĩtonya kũrahisisha kwĩka maũndũ. Ĩthwa nĩ ũkũni wa biashara, wĩse ĩthĩa andũ ma mũika kana ala mekwĩka ila syĩtawa micro enterprises mainavinyĩĩwa. No tũke na mĩao kũgavani ngoo ya taxation, licensing. Wĩse ĩthĩa mũndũ ũkwambĩĩa kana mũndũ wa mũika kwĩka micro enterprise kana kabiashara ka small enterprise, wĩse ĩthĩa ena favorable environment. Nthĩnĩ wa mĩvango yake kwĩ ene nthĩ ĩngĩ, nũkwona ve vata atongoi kũthũkũma nesa ĩla me ivĩlanĩ na kũeka kweteela o ĩla ĩvinda ya ũsakũani nayo yathengeea kwambĩĩa kwĩtya mwanya ĩngĩ wa ũsyoka ivĩlanĩ matavikĩe na ũthũkũma mwene nthĩ. Kĩla nĩw'aa w'o saa ingĩ nĩ kwona andũ matwaa ũtongoinĩ. Mũndũ atwaa ũtongoinĩ myaka 10, na yu ayasya, "Nikiingia, nitakuwa na hivi na hivi kwa vijana." Huyo ni utapeli na uongo. Nĩ wish keka mũndũ asya, "Ĩla myakanĩ 10 nĩ kĩvĩlanĩ, neekie ona nona kwa mũndũ wa mũika, na yu nĩw'a ta nenda mbongele ĩngĩ kana nĩendeesye." Ĩthwa nũtwaa kĩvĩlanĩ myaka 10, na ndwĩkĩte kĩndũ, nĩ miracle ĩkũ ĩsu ĩkwĩka wachaguliwa ĩngĩ? Tũleei ũseleke Akamba. Akamba tũtumĩtwe naĩ myaka mbingĩ. Let's say no. Twasya aiee. Aikũnĩa maleve na kũvoya kura sya mwene nthĩ, nũkũete ĩngĩ kana no nginya ũtongoi naw'o wĩthĩwe wĩ wa ũthei na ũw'o, vate kũvithany'a maũndũ onthe ala mathĩwe kũthũkũmwa mwene nthĩ, na kũĩkĩĩthya kana ilovia syonthe ila syĩ kĩnandũnĩ kya CDF nasyo nĩsyatethya mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Matũngũlũ na kũndũ kũla kũngĩ. Matũngũlũ ve syĩndũ mbingĩ itembĩke, kana imwe ikekwa na ikekwa ũndũ vataĩle. Ta vaya CDF-nĩ, contracts inenganawe ila syĩtawa na Asũngũ fictitious accounts. Tũ account twa asu mevu CDF-nĩ. Ũkesĩa ve mavungũĩte tũ account twoo, mena tũ signature, makeka tũ bidding twoo, tũ quotation, amakenenga tender. Ngewanĩ ya bursary, mosa ũkesa ĩthĩa nĩ ma collude na institution. Ĩthwa menda andĩka sukulu fulani bursary, check kya bursary, matonya andĩka masyĩtwa 20. No ĩsa ĩthĩa masyĩtwanĩ asu 20, masyĩtwa ta atano makĩte ũtũngĩlĩĩlwa. For example, ĩthwa nĩtwa Philip Mũnyao Mũtĩsya, yĩngĩ makaandĩka Philip Mũtĩsya, na yĩngĩ makaandĩka Philip Mũnyambũ. Nĩ kana wĩse ĩthĩa machangany'a. Yu mbesa ila syĩsotilwa nĩ sya mũndũ ũmwe, ĩndĩ ingĩ sya masyĩtwa elĩ mamixĩte vau, maithi mai claim, mainewa back, kickbacks. Kũu nĩ kũya mbesa sya ngya. Anenda tũtavye ala matũaa vu maiya mbesa sya ngya mamanye kana ngya syandũĩawa nĩ Ngai. Ndwĩsoyaa no kasemba ũkevitha. Kwoou maũndũ asu, ũtongoi ũsu wa ũseleke, wa ũvenani, wa ũng'ei, wa mĩyimbyo, ũsu twenda ũmina nĩw'o vaa Matũngũlũ. Vate nditi. Matukũ 9 mwei wa 8, anye nĩyumĩte kavyũ kũlĩ kũete sifa na glory ya Matũngũlũ ĩla yaaie. Yu kĩla kĩtiele nĩ mwene nthĩ nake kũamũa nũũ ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na vatiala o matukũ manene naw'o ũsakũani kũvika. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O ĩngĩ, mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya ũsakũani 2022, tũkũmbanĩsye ngewa ya mũteti wĩyũngamĩtye na ũkwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kĩlĩonĩ kya Kĩbwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Willy Malile. Kennedy Mũlinge nĩwe watũmbanĩsya ngewa. Kĩlĩo mbunge kya Kĩbwezi kya ũmĩlonĩ wa sua kĩ kĩmwe katĩ wa ilĩo mbunge 290 sya vaa Kenya. Ateti atano nĩmo meyumĩlĩtye na kũvĩtũkĩthwa nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkita ũtongoi wakyo, na ũla kwa myaka 10 wĩthĩĩtwe wĩkalĩlwe nĩ Mwandu Jessica Mbalu. Katĩ wa ateti aa ĩvo mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama, Willy Kioko Malile. Wendi wake wa kĩvĩla kĩna kĩla wakĩtĩtye mwakanĩ wa 2013 ungu wa kyama kya Muungano na kũka namba 2. Aiweta ta kũĩkĩĩthya nĩwaĩlye mũnango mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kĩĩ. Kĩlĩo mbunge na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyũka namba sya mũthya maũndũnĩ ma kĩmaendeeo vaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Na ene nthĩ makyo methĩĩtwe mayonany'a nzika nũndũ mbesa sya mũvothi wa CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Wasisya, kwanza ta ĩla kwĩ mbua, malelũ maitũ nĩmokaa makathũka. Ũkethĩa twĩ na andũ maitũ meũsoma me university na angĩ me kũu secondary schools, ũkethĩa mayũkwata mbesa syaĩlĩte sya kwĩthĩwa nĩmatonya ũsoma. Nĩ na walany'o mũseo mũno wa kwĩthĩwa syĩndũ isu nĩtwambĩĩa kũtackle, nĩ kana wĩthĩe andũ ala makwataa mbesa ta silingi 3,000 sya bursary nĩtwasi improve syoka 10,000. Na syana ila syĩ university iyambĩĩa kwĩw'a ta syĩ na mũtongoi waw'o, wĩ mũndũ matonya ĩkala nthĩ makaneenany'a, nĩ kana ũkethĩa namo nĩmasoma me comfortable. Vala mbee wa myaka 10 ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kĩlĩo mbunge kĩĩ kĩthĩtwe kĩitegemea ũthũkũmi wa Deputy County Commissioner wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua. Malile wĩna mũvango wa kũsukumĩa kĩkwata Deputy County Commissioner wakyo, na ĩũlũ wa kĩu ayaĩlya nyũmba sya ũthũkũmi sya makivũ na anini moo, ũnyaĩĩkya wa sitima kwa masukulu, na ene nthĩ wĩo mũvangonĩ ũũ wa kwaĩlya maũndũ ma ũsesei wa kĩlĩo mbunge kĩĩ. Maovisi maitũ ma machifu, police station sitũ syĩ na mathĩna maingĩ mũno. Machifu maitũ mathũkũmĩa nthĩnĩ wa cyber, na maitia information mbingĩ mũno ku cyber nũndũ wa kwĩthĩwa maĩ na maovisi manake. Nĩngwenda wĩthĩe nĩtalũnga kĩu, tũseũvye maũndũ moo, wĩthĩe methũkũmĩa maovisinĩ maseo, mena wifi, mena waiting rooms, wĩthĩe nĩmakawa maovisi executive mathũkũme nesa. Nĩsyoke nasye, still nĩna mũvango wa kwĩkĩa stima nthĩnĩ wa kĩla mũsyĩ. Vala vonthe vena transformer, kũĩvĩa 15,000 shillings kuma kwa CDF, ĩsu yũkĩte nthĩnĩ wa kĩndũ kĩtawa Security Enhancement Program, which is still wĩa wa MP, nũndũ security nĩ ya MP. Mũsyĩ ũla wĩna stima wa keneta wĩthĩwa ũtaatakĩwa nĩ ing'ei nũndũ wa kwĩthĩwa nimulĩkĩtwe. Mũthũkũmi ũũ wa tene silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, ungu wa mũvea wa mawĩthyũlũlũko, ena mũvango wa kũkita Kĩbwezi kya ũmĩlonĩ wa sua kũkwata keki ya kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kĩla kĩtiala silikalĩ nene ĩtina wa kũaany'a kĩlungu kĩngĩ kwa silikalĩ sya kaunti. Kwaĩlya maũndũ ma ũkui kwa vaita wa aĩmi mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na kaunti mũtũi, yĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũmĩa mbesa ii sya silikalĩ ĩla nene. Kuma Athi Kĩaonĩ kũtheea mbaka Athi Kamũnyũ, ve aindi aingĩ vyũ kũthi ũkwata Ekũyũ na andũ aingĩ mekũĩma, na twĩ na athũkũmi zaidi wa 5,000 meũthũkũma mĩũndanĩ ĩla yĩ vaya. Na twĩ na maembe na watermelons na syĩndũ sya ngo mbingĩ na ndũlũ, pilipili hoho, yĩkĩawa malolinĩ ĩkatwawa airport kĩla mũthenya. Lakini tũina lelũ sya kũthi mĩũndanĩ ĩsu. No lazima tambĩe kũsisya ũsĩ ũya ta special economic zone, nĩ kana tĩũlingi na lelũ sya lami o sya standard ila silikalĩ nĩũtũnenga. Kwa kĩtumi kĩu, nĩna mũvango mũseo wa lami wa kuma vandũ vakĩtwa Kambu, kwĩsĩla Darajani, Nzoila, kũthi kũkwata Subati, Lukenya, na possibly tũyĩlingĩla ĩngĩ twende tũkesĩle Ĩvianĩ mpaka Mũtũ wa Ndei. Na twavika Mũtũ wa Ndei, wĩkĩlanĩlya through Nthongonĩ kũthi mpaka Taveta. Wĩthĩe nĩ lelũ special. Reason ya Taveta nũndũ wa itũngũũ, manyanya na mbemba ila syumaa Arusha. Vala kũthyũlũlũkwa kwa Kĩbwezi kya ũmĩlonĩ wa sua nĩ mĩtitũ ya nyamũ ya Tsavo na Kyũlũ kũetae ngusanĩsyo katĩ wa nyamũ ii na ene nthĩ. Malile wĩna mũvango wa kũtũmĩa ũtonyi wa mũmbunge kũtũngĩĩa mwĩao wa ene nthĩ ala momwa nĩ nzoka kũtũngĩĩa wasyo. Mwĩao ũũ wĩ katĩ wa mĩao ĩtano ĩla ũvangĩte kũvĩtũkĩthya katĩ wayo yĩvo atumĩa ma ndũa kũkwata mũsala na kũũngamya kũthamw'a kwa alimũ ala masomethasya isionĩ syoo sya mĩsyĩnĩ. Mwĩao wa mbee wĩ wa kũseũvya kĩndũ kĩtawa CDF kana Church Development Fund, tondũ makanisa maitũ methĩĩtwe mateũkwata support yaanĩte kuma kwa silikalĩ, na nĩ lazima twambĩĩe kũ change course, kũtieke kwasya makanisa maĩlĩte ũsupportiwa nĩ silikalĩ. Nĩna motion ya kelĩ ya atumĩa ma ndũa maitũ, wĩthĩe nĩmanengwa kĩndũ kĩtawa stipend, kana o kasamũ kaini ka kwĩkĩa mũvuko ta 15,000 kĩla mwai. Nũndũ nĩmatũtetheesya maũndũnĩ maingĩ, kũtatũa makoani maingĩ matavikaa kotinĩ, ũkethĩa nĩmatũvandĩa o makonge, nĩmatũlũngĩla kĩĩ na kĩya, ĩteta. Ayũkĩtye ũmbunge ũũ ate na kyama, Malile eweta ta ũkwĩthĩwa atonya kũthũkũma na silikalĩ ona yĩva ĩla ĩkũseũvw'a ya Raila kana ya Ruto. O ĩngĩ aiweta mũũngamo wake ta ũũmũnenga ĩtambya mbeange ya kwĩtya mĩlati mbingaingĩ ya maendeeo kwa ene nthĩ ma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ maũndũnĩ ma ũteti nĩ kana ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui na ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩsu ya Kitui na kyama kya Wiper, Doctor Julius Makau Malombe nĩwavũthĩĩsya ndeto ila iendee na ũnyaĩĩkw'a nĩ apinzani make kana oosa kĩvĩla kya ũngavana ũnyuvaninĩ mũnene akavetanga atandĩthya kuma masokonĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Kitui. Malombe nthĩnĩ wa ndambũka yake sokonĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Township mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwamaĩkĩĩthisye atandĩthya asu kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũmekĩa vinya na kũmanenga mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthũkũmĩa ũtee na ndeto ila siũnyaĩĩkw'a nĩ apinzani make. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ ũkũkita kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavũthĩĩsye ndeto ila syendee na ũnyaĩĩkyo nĩ ala ũkũsindana namo nthĩnĩ wa maseva ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, sya kana oosa kĩvĩla kya ũngavana akavetanga atandĩthya kuma masokonĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui. Malombe aineena kavindanĩ kala watwaĩsye ndambũka sya kwĩkũnĩa malĩvi isionĩ kĩvathũkany'o sya wodi ya Township kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana silikalĩ yake ĩkavatha kĩmanza kya ilovia sya kũkĩlya na kwaĩlya viasala sya atandĩthya ma Kitui, aiweta akekĩĩthya nĩwasũvĩa atandĩthya onthe ma kaunti ya Kitui. Ĩtina wa propaganda, nĩ kana wĩse kwĩthĩa Kyũma ndanakũnĩwa kula. Ithyĩ nĩmũkwasya mũkakũnĩa kula Kyũma. Nake Kyũma akamũsũvĩa ũndũ wamũsũvĩie ĩla ĩngĩ na kĩvĩlanĩ. Na yu nĩmũsũvĩa yĩ nene. Nĩmũseũvĩsye kaĩ na andũ. Wĩse kwĩthĩa nĩmũkwata mbesa, na twĩmũseũvĩsya sacco sya kũmũnenge mbesa. Nĩmũkwĩw'a? Na tũkĩkĩa mbesa vau ta serikali account, na twĩmũnenge wĩse ĩthĩa nĩmwatanũa business yenyu. Tũkamũnengae tenda kũu masivitalĩ. Tũikwenda broker. Nĩmũkwĩw'a? Ala mwĩthĩawa na wholesale vaa kana retail. Twatangaasya mawĩa asu ma kũnengane syĩndũ katika masivitalĩ maitũ, inyw'ĩ mwĩ apply na twamũnenge wĩa wĩse kwĩthĩa nĩmũkũnengane syĩndũ isu, mũkethĩa mũtonya ũnengane. Ĩngĩ Malombe nĩwakũnĩa malĩvi mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, vala wawete kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkatetheka ũtongoinĩ wa silikalĩ ya Raila Odinga kwa kwĩthĩa aminĩte ta kũmwatha mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mwanya wa minista mũnene silikalĩnĩ yake, kĩndũ kĩla Malombe waweta kana kĩkatetheesya vanene Mũkamba kũkwata maendeeo. Aya, mwasya Raila Amolo Odinga nũndũ nĩwe ũtwathĩte kĩvĩla kĩnene kya ũtũtethya. Ngalĩko ĩya ĩngĩ kyathĩtwe mũndũ ũngĩ wa ngalĩko ĩya ya Western. Syo mwĩsĩ? Ngalĩko ĩsu vai kĩndũ tũkwata. Kana kĩvo? Twĩthĩe tũsalukĩte na twĩ oi. Ala makwasya tũkakũnĩa Raila Amolo Odinga kwa mbonĩ na kw'oko. O na wĩ o vo, Malombe nĩwamenda ene nthĩ kũnyuva atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper myanyanĩ kĩvathũkany'o, vala aweta kũnyuva atongoi ungu wa kyama kya Wiper kũkamũnenge Kalonzo ũtonyi na ũkũmũ wa kũneena na kwĩthukĩĩsw'a silikalĩnĩ ate kũnyamaa. Tũnenge Kalonzo, tũmwĩkĩe soksi na iatũ, kĩvĩla kya MCA. Twambate tũmwĩkĩe suluali, kĩvĩla kya MP. Twambate tũmwĩkĩe sati, kĩvĩla kya member of county, I mean, county woman rep. Nũkwatya county woman rep. Twambate tũmwĩkĩe tai, kĩvĩla kya senator, na tũimwĩkĩa ĩkoti, kĩvĩla kya governor. Nĩtũmwĩka ũu? Ala mekwasya nĩtũkũmbany'a Kalonzo nesa nĩ kana atũtethye. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo ĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Ĩndĩ mumo wa Mwĩai Yesũ Klĩsto, na wendo wa Ngai, na mũamba wa Veva Mũtheu, nĩsyĩthĩwe nenyu inyw'onthe. Na vate ngananĩo mĩthenya yonthe ya thayũ wakwa, ũseo na matei ikambatĩĩa, nakwa ngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Yeova tene na tene. Kũkwata mumo ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*306#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. W'o kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ũndũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Mũvea wa ũima wa mwĩĩ nĩ wa kũya kaũntĩ ya Makueni watwaĩĩsya maũmanyĩsyo kĩeleelonĩ kya kũminĩa kana kũmina amũika kũitava me anini kwĩsianĩa na mowau ala maetawe kwĩsĩla kũmanyana kĩ-mwĩĩ. Katĩ wa maũndũ angĩ, ũkunĩkĩli nũkwonany'a kana kaũntĩ ya Makueni nĩ ĩmwe katĩ wa kaũntĩ ila itongoetye kwa eĩtu kwĩthĩwa mayĩitava mena ũkũũ mũnini, na ala nĩ katĩ wa ũkũũ wa myaka 15 na myaka 24. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Silikalĩ mũnene wĩ mwamba na silikalĩ sya kaũntĩ kwĩsĩla mũvea ũima wa mwĩĩ nĩmaetie syĩkalo sya kũneenanĩsya ũndũ wa kũolanga mathĩna atatũ manene ala matw'ĩkĩte mũisyo kũla kwĩ amũika, ũla wĩ katĩ wa ũkũũ wa myaka 10 kũvika myaka 24, mathĩna ala mavatisĩtwe ta triple threat na ala nĩ kũkwatwa nĩ ũwau wa mũthelo, mavu ma tene kũla kwĩ amũika anini, na ĩndĩ kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kana wendeew'a gender-based violence. Kĩkalo kya ũmũnthĩ ũũ kĩkĩtwaĩw'a vaa Wote kĩwanzanĩ kya volisi ũtee wa sukulu mũnene wa Makueni Boys, ndongoi na maovisa me kĩvathũkany'o kuma ũima wa mwĩĩ na ngavana wa vaa Makueni makĩvika. Doctor Andrew Mulwa, director wa maũndũ ma ũiiti vaa Kenya, nĩwe watongoesya kĩkalo kĩĩ. Tunazungumzia madhara ambayo watoto wetu wanapata kwa sababu sisi kama wazazi tumekosa kuwajibika inavyohitajika. Kwĩanana na Andrew Mulwa nĩ kana itumi nene sya kwĩkĩa syĩkalo sya mũthemba ũũ nĩ kũkũnĩa mbĩ kambeini sya kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmesũvĩaa, na vala waelesya kana livoti yĩ mwanya nĩ kwonany'a kana Kenya eĩtu ala makuie mavu na ala me ungu kana ala me katĩ wa myaka 10 kũvika myaka 19 nĩ ũtalo wa 320,000, na ĩndĩ ĩlungu ya 50 ĩũlũ wa 100 ya ala makete ũkwatw'a tũlinyũ twa mũthelo nĩ amũika. Watu ambao wanajua, na nitasema statistics, na waziri speech yake imesema statistics, kwamba katika nchi yetu ya Kenya, mwaka uliopita, 2021, tulikuwa na watoto wasichana 320,000 plus ambao walipata mimba. Jameni, we are about 3,000 here, maybe 2,000. We are talking about seven, is it 150 times? Hawa watu wako hapa, wasichana wetu tumepachika mimba wakiwa kati ya umri wa miaka 10 na 19. Watu wetu na wako hapa fourth estate, wakati mitihani inafanywa katika jamhuri yetu ya Kenya, ndio tunasikia watoto wawili wamejifungulia, wamefanya mtihani wakijifungua Makueni, wengine tatu Makindu, wengine hizo news mnapataga ama ni mimi napataga peke yangu? Nĩmwonaa news ya mũthemba ũsu? Syĩkalo ta ii nĩsyĩkũendeea kaunti syĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya amũika ũndũ wa kwĩsũvĩa. Mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ kwĩsĩla kũla kwĩ ũtongoi wa makivũ nĩmekwĩtha makĩtetheanĩsya na mũvea ũmwe wa mwĩĩ kũnyaĩĩkya ũvoo ũũ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nthĩ ripoti ya kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kũngĩ nĩ kana ndongoi sya ndĩni kĩvathũkany'o syĩ ngwatanĩo na mũvea wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwa ene nthĩ kwosa nzanzo ya kwĩsianĩa na ũwau wa ĩkua ya corona, maiweta kana ĩvinda yĩtwelekele ya ũkũna kula kũkasũkũsĩĩwa andũ aingĩ isesenĩ kĩvathũkany'o sya ũkũna kula, na ve na vata wa ene nthĩ kwĩsianĩa na ũwau ũsu. Wooka kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ o vamwe na kũnengane nzanzo kwa ekali ma isio sya kĩsũanĩ na Nyali. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaumya wĩtano kwa amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa ũteti ũendee. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi ii sya ndĩni vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlya ene nthĩ ala mataakwata nzanzo mavikĩĩe kũvika isesenĩ sya ũima wa mwĩĩ nĩ kana kũkwata vata wa kwĩsianĩa na ũwau wa corona kavindanĩ kaa vatialĩte mĩthenya 6 kũvika ũnyuvaninĩ mũnene. Hii ndio sababu tumekuja pamoja kama viongozi wa dini ili tuhamasishe jamii wapate kujua ya kuwa chanjo hili ni salama, chanjo halina madhara, na ni jukumu la kila mmoja apate chanjo, maana hii ni kinga la mwili wake. Ĩngĩ nĩmawete kana mũthenya wa ũsakũani isesenĩ sya kũkũna kula nĩkũkũsĩĩwa wingĩ wa andũ, na yu ve na vata wa ene nthĩ kwĩsianĩa na ũwau wa corona. Huu ugonjwa bado haujaisha. Ugonjwa bado uko, ulikuwa umetulia kidogo, lakini toka wakati tumeanza siasa kwa nguvu, kukaribiana, kuwa pamoja, ni kama umetoka tena, umeonekana huko. Kwa hivyo, tunaomba Wakenya, kama wakati kama huu ambao tunakaribia kwenda kupiga kura, tutakuwa na mlolongo, tutakaribiana pamoja. Ni vyema kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Hata wakati unapokaribia mwenzake, jaribu kuweka maski yako ili kusudi ujilinde we mwenyewe na ulinde familia yako. Mwito kwa Wakenya kwa tunakwenda katika mambo ya uchaguzi ni kuweza kujaribu kuchunga zile masharti ambayo kwamba yamewekwa na Wizara ya Afya. Mada ushamaliza kupiga kura, uende nyumbani utulie, ili usiweze kujiambukiza kwa maradhi kama haya ambayo kwamba ni hatari kwa mwanadamu. Ũu wooka kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ o vamwe na kũnengane nzanzo kwĩ ekali ma isio sya Kĩsaũnĩ na Nyali me mũamba na maovisaa ma ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Mombasa. Tumeshukuru kuwa tumeshikana Waislamu kwa Wakristo siku ya leo ili tuweze kuwafikia wote ambao washapata chanjo. Ambaye hajapata tumpe dozi yake ya kwanza, ambaye ni wa booster tumpe booster yake, na kwa hivi sasa ambaye amepata booster ile ya kwanza ana uwezo wa kupata booster ya pili. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaendelea. Hatupeani tu hapa kwa leo peke yake. Kwa hivyo japo utadungwa na utahitaji dozi ya pili, ziko kwenye vituo vyote vya afya. Sisi kama wahudumu wa afya tunasema ya kwamba ni muhimu watu wapate chanjo. Tunajua ya kwamba tunapofikia wananchi kupitia makanisa, kupitia misikiti na kupitia hata temple ya Wahindi, watu wote wataelewa ni kwa nini wanachanjwa, na watajua umuhimu wa chanjo. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyaumya wĩtano kwĩ amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa, ĩndĩ malũlũmĩĩlye mũuo kwa ũima woo ene. Huu ugonjwa bado haujaisha. Ugonjwa bado uko, ulikuwa umetulia kidogo, lakini toka wakati tumeanza siasa kwa nguvu, kukaribiana, kuwa pamoja, ni kama umetoka tena, umeonekana huko. Kwa hivyo, tunaomba Wakenya, kama wakati kama huu ambao tunakaribia kwenda kupiga kura, tutakuwa na mlolongo, tutakaribiana pamoja. Ni vyema kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Hata wakati unapokaribia mwenzake, jaribu kuweka maski yako ili kusudi ujilinde we mwenyewe na ulinde familia yako. Mwito kwa Wakenya kwa tunakwenda katika mambo ya uchaguzi ni kuweza kujaribu kuchunga zile masharti ambayo kwamba yamewekwa na Wizara ya Afya. Mada umeshamaliza kupiga kura, uende nyumbani utulie, ili usiweze kujiambukiza kwa maradhi kama haya ambayo kwamba ni hatari kwa mwanadamu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Athũkũmi 23 kuma kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũlango Vocational Training Centre, kĩla kĩ wodinĩ ya Mũlango, Kitui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmakũnũie kwasya mawĩa moo ĩtina wa kĩmanyĩsyo kĩu kwĩthĩwa kyambatangiw'e ndeve ya ĩũlũ na kũnenganwe kwa ũũngamĩi mweũ. Yu athũkũmi aa nĩmaweta kĩmanyĩsyo kĩu kĩvanĩĩwe kwoseleelwa nĩ ũũngamĩi wa silikalĩ nene Wakatano wa kyumwa kĩĩ, na vai livoti ona ĩmwe manengetwe nĩ ũũngamĩi ũla wĩvo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Athũkũmi mbee wa 20 kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ũvundi kya Mũlango kĩla kĩ Kitui kya Katĩ yu maisye kĩanda kya ũthũkũmi woo ĩtina wa kwĩthĩa kĩnambatĩangisye ndeve ya kũnengane maũvundĩsyo ma ĩũlũ ungu wa ũtongoi mweũ wa silikalĩ nene, vala athũkũmi aa maweta ona kwĩthĩa kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩnenganwe Wakatano ũũ kwĩ ũtongoi mweũ, mayaaĩsa ũnengwa livoti yĩ mwanya nĩ ũtongoi ũla wĩvo, na mayĩsĩ kana ũtongoi mweũ ũla ũtonyeleela Wakatano ũũ ũkamanenge ĩvuso ya kũthũkũma yĩngĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, mayĩendee ĩtambya ya kũnenganwe kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ kwa ũtongoi mweũ yambe kũũngamw'a mũvaka makwate livoti yĩ mwanya kana nĩmakũendeea na kũthũkũma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kana nĩmakwasya mawĩa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dorothy wa Mũsembi, na nĩthũkũmaa sukulu wa Mũlango Vocational, ũla wĩthĩĩtwe wĩ katika process ya kwĩthĩa upgraded to technical, na process ĩsu nĩ ta ĩthelete, na vala tũvikĩte, ithyĩ ta athũkũmi ma sukulu ũsu, twĩna wasiwasi wa yamina BOM ĩla ĩvo, yamina kũnengana sukulu kwa management ĩsu ĩngĩ ĩkũka ya technical, ithyĩ ta athũkũmi mawĩa maitũ methaa maũngamĩlĩte va? Ĩngĩ, athũkũmi aa nĩmaweta kana mayũleana na ĩtambya ya kĩmanyĩsyo kĩĩ kũnenganwe kwĩ ũtongoi mweũ, vala kĩthĩĩtwe kĩ ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na yu kyoselelwe silikalĩ nene, vala kĩvanĩĩwe kũnengane maũvundĩsyo ma kĩwango kya ĩũlũ, vala athũkũmi aa maweta livoti ya kũnenganwe kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ kwĩ ũtongoi mweũ nĩyamavikĩa kwa nzĩa mbaĩlu, ĩndĩ yamavikĩe kwa nzĩa sya kanyw'a, kĩndũ kĩla maweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩlana nakyo. No mũvaka makwate mavalũa ma kwonany'a kana nĩmakũendeea kũnengana ũthũkũmi woo ungu wa ũtongoi mweũ, vala maweta ũtongoi ũla wĩvo ndwĩthĩĩtwe ũimanenge livoti ya kwĩana, na yu me mũisyonĩ mũnene wa kwasya mawĩa. Nĩtwamanyie sukulu witũ nũkũ upgradewa ume from vocational to technical. Nithyĩ athũkũmi ma Mũlango nĩtwĩthĩĩtwe na wasiwasi mũno about our jobs, nũndũ twĩthĩĩtwe twĩtavw'a information but a verbal information. Yu vata mũnene ũla ũtwetie kũũ nĩkwenda, kũno nĩkwĩthĩa twenda tũmanye ĩ, ithyĩ ĩla sukulu ĩkũ upgradewa to technical, ithyĩ ta athũkũmi ma Mũlango, kũlingana na mĩvango ĩla yĩvo na BOM ĩla yĩvo, kwĩna handing over ĩla ĩkwĩthĩa Friday ĩno yũkĩte. Na BOM yamina kũ hand over, tũtw'ĩka tũkalikana na BOM ĩsu ĩngĩ ya technical. Twenda tũnengwe kĩndũ kyandĩkanĩwe nesa, ti kĩndũ tũkwĩwa na mũnuka kana verbal information. Nĩtũkwenda kĩndũ kyandĩkanĩwe nesa, tũmanye our fate, tũmanye kana jobs sitũ nĩ secure, ithyĩ ta athũkũmi ma Mũlango. Ĩngĩ nĩmombola kana kwĩthĩa matatĩte kũandĩkĩa ũũngamĩi ũla wĩvo valũa ũmanenge ũsũngĩo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo, mayũũkwata ũsũngĩo na mũvaka mose ĩtambya ya kũvika maovisinĩ ma kĩsomo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩndĩ kĩthito kya kũkwata ũsũngĩo kĩyasyaa matunda. Twĩthĩĩtwe tũkwenda kũmanya ũkweli wa ũndũ ũsu kwa athũkũmi Tũnaandĩkĩe valũa board management ĩla yũngamĩte sukulu, na tũnaandĩkĩa valũa sukulu, tũnaandĩkĩa valũa ovisi wa county wa Ministry of Education, ICT and Youth Development, na tũnaandĩkĩa valũa ovisi wa Leva Kitui branch, na maovisi asu monthe vaingwa ũmwe ũnesa kũtũsũngĩa ũndũ tũkwĩthĩwa tũkĩka kana vala tũkwĩthĩwa twĩ ĩtina wa sukulu kũalyũlwa kana kũupgradewa ĩthĩwe technical training college. Athũkũmi aa nĩmavika ovisinĩ wa kũtetea haki sya mwene nthĩ vala maelesya mavata moo ĩũlũ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ na ũla ũmakũnwĩe itho vala nake Isaac Mutinda kuma ovisinĩ wa haki sya mwene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui wamatha kũtwaĩsya ũneenany'a wa kĩmanyĩsyo kĩĩ na kũmanya nĩkĩ ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ũendee na kũmaũmĩsya athũkũmi moo ũteũmanenge livoti mwanya ĩũlũ wa ũthũkũmi woo. Nũndũ mayanengwa valũa sya kũũngamw'a wĩanĩ kana sya kũendeea na management ĩla yĩvo, na nĩ kĩndũ kya ũsengy'a mũno nũndũ mũthũkũmi waandĩkĩtwe na valũa, o na kethĩwa nĩ kũvutwa avutwa na valũa, nũndũ ovisi witũ nũkwosa mwanya ũkomana na management ya sukulu nĩ kana tũmanye nĩkĩ kĩtumi andũ aa matanengetwe valũa ya kũendeea kana kwĩnũka. Tũlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa ũsesei sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, nĩ wendeka ũvikĩĩe kwosea matambya imwana ila iũkonanw'a na kũvithũkĩa mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu na kyama kya Jubilee, Abdi Daib. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, kwĩanana na Daib, nĩ kana manavithũkĩiwe nĩ imwana mbee wa 50 ovisinĩ kwake kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmũtĩsya vamwe na aatĩĩi make kana Changamwe yĩ na ene. Ile nini, mshapiga picha kwanza hiyo. Na katika ile harakati ya msafara, mimi kubaki nyuma ili kuongoza, kuhakikisha kila mtu amesonga mbele, nilipata kama kuna vijana nyuma yangu walipata kufanya ile sweep, kumpiga mtu sweep hivi, nikapata kuanguka kwa zile barabara hiyo cabro, na kuanguka kwa bahati mbaya nikafanya mkono, ikafanya dislocation na fracture, avulsion fracture, na nipata matibabu ya first aid pale Boma Hospital, lakini nahitaji fanya surgery kwa sababu naifaa kuwekwa screws na metal plates. Tumeweza kuweka ripoti kwa polisi kwa sababu baadhi ya wale vijana waliofanya hiyo kitendo niliwapata kuona wakikimbia nyuma pamoja na wenzangu wa wale security team yetu. So we are going to make a follow up tuhakikishe kwamba ameshikwa. So mimi nataka nimwambie Bwana OCS na wakuu wa usalama hapa kwamba mheshimiwa wetu apewe security ya kutosha mwanzo, kwa maana mwanzo saa hii tumeanza kuona mambo ambayo hatuelewi. Vijana wapya wako mtaani wanatishia, ambao hatuwajui. Hivyo basi tunaomba wakuu wa usalama, kabla hizi siku, kabla hiyo tarehe 9, wasichukulie haya maneno ambayo tunazungumza hapa kwa mzaha. Walikuja takriban vijana 50. Wakawa maneno ambayo wanayatamka ni yale yale ambayo walitamka tarehe 31, ya kuwa Changamwe hawatambui mwingine yoyote ila simba. Hii ni ishara mbaya, ni hali mbaya. Hawa vijana wana mapanga, wana silaha ingine, crude weapons, na mawe na nini na nini. Walitishia yule askari yuko hapo mpaka akakimbia, akaamsha caretaker, wakaweza kupiga nduru baada ya hawa kuharibu banners yetu na vitu vingine, na hata mlango ile ya chuma kukatakata na panga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania nakwa ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya nthĩnĩ wa ũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 1. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendania naitũ na mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya maũvoo aya. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Kwa oyu.